ជាបន្តបន្ទាប់ទៅទៀតនេះសូមជូននូវកម្មវិធីផ្សាយសម្រាប់ថ្ងៃអាទិត្យ11កើតខែបូឆ្នាំថោះបញ្ញស័កពុទ្ធសករាជ2567ត្រូវនៅថ្ងៃទី21ខែមករាឆ្នាំ2024 កម្មវិធីផ្សាយសំឡេងព្រះពុទ្ធសាសនាកម្មវិធីផ្សាយសំឡេងព្រះពុទ្ធសាសនារៀបចំឡើងដោយព្រះឧត្តមកិច្ចណូវ៉ានីអន្តរសាខបញ្ញាតែតេបានលើកយកនូវកម្រងផ្សាយសំឡេងព្រះត្រៃបិដកខ្មែរដែលមានការទទួលស្គាល់និងចុះបញ្ជីការជាផ្លូវការនៅក្រសួងធម្មការនិងសាសនាជាតិនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាយកមកចាក់ផ្សាយប្រកាសជូនសិក្ខាកាមកុលបុត្រដើម្បីសិក្សាព្រះសណ្ដាប់និងស្ដាប់រយៈពេលជាង15ឆ្នាំកន្លងមកហើយផ្សាយតាមរ
ព្រះបង្គំសូមក្រាបដល់បាសកាថ្វាយបង្គំចំពោះប្រជុំ3នៃប្រត្រៃរដ្ឋដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងនិងជ្រះថ្លាទុកស្មើដោយជីវិតសពសពកាលសូមក្រាបដល់បាសកាជារួមចំពោះព្រះសម្មតិសង្ឃនៅទូទាំងសកលលោកទាំងមូលជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ សូមចម្រើនពរចំពោះមហាពុទ្ធសាសនិកខ្មែរខេមរៈជាតិញាតិព្រះធម៌ជាអ្នកស្ដាប់នៅទាំងក្នុងនិងក្រៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីនឹករលឹកនិងជាទីរាប់អានដ៏ជ្រាលជ្រៅជាកិច្ចខាងដើមនេះសូមអរតនានិមន្តនិងអញ្ជើញពុទ្ធបរិស័ទតាមដានព្រះសណ្ដាប់ស្ដាប់និងសិក្សា ជាមួយនឹងនីតិសិក្សានៅព្រះគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកខ្មែរតាមច្បាប់ដើមដូចមានខ្លឹមសារទាំងស្រុងខាងក្រោមនេះក្នុងទឹកថេវង្កចរបស់ខ្លួនបាត់ថាក្រៃលេខរមែកធ្វើនៅរបស់ណាឲ្យលើសលោកក៏ពោលនៅរបស់ទាំងអស់ដតីវង្កចរបើកបំពីរបស់ខ្លួននោះថាថោកទាប ព្រោះហេតុនោះសត្វមិនកន្លងវិវាទទាំងឡាយបានទេខាន់ខ្សែរឿងទី162ពាក្យថាការត្រាំក្នុងទឹកថេទាំងឡាយវង្សក្រចបើកបិទរបស់ខ្លួនថាក្រៃលែងអធិប្បាយថាសមណៈព្រាហ្មណ៍ពួកខ្លះប្រកបដោយទឹកថេសមណៈព្រាហ្មណ៍ទាំងនោះប្រកាន់រៀនយកគួយកាន់ស្ទាបអង្អែលប្រកាន់ស្អិតបណ្ដាទឹកថេទាំង62នៅទឹកថេណាមួយថានេះក្រៃលែងជាកំពូលប្រសើរប្រសើរវិស័យ ជាប្រធានឧត្តមប្រសើរក្រៃលែងហើយនៅរួមនៅគ្រប់ក្រមនៅត្រាំក្នុងទឹកថេរបស់ខ្លួនខ្លួនខានពួកអ្នកម្ចាស់ផ្ទះតែនៅក្នុងផ្ទះពួកអ្នកត្រូវអាបត្តិតែនៅក្នុងអាបត្តិទាំងឡាយពួករឺអ្នកមានកិលេសនៅក្នុងកិលេសទាំងឡាយយ៉ាងណាមានសមណៈព្រាហ្មណ៍ពួកខ្លះជាអ្នក ประกอบโดยตัดแทะสมณะเปรียมแต่งโลกประกันเรียนโชคุยการเสียบองอายประกันสัตว์บรรดาตัดแทะแต่งหกสปีในตัดแทะนามวยท่าไกรเล็กเชี่ยกำปูตรงปอเล็กเมื่อโดยการสบวนสตอนตะใบดอกขดจักรนิกายมหาดิเตประสาประสาวิสัยประเชี่ยประเทียนอดด้อมประสาไกรเล็กหายเนื้อเนื้อรวมเนื้อกรุบกรมเนื้อตรำขนมตัดแทะระบอกล้วนล้วนก็ យ៉ាងនោះដែរហេតុនោះទ្រង់ត្រាស់ថាត្រាំក្នុងទឹកថេទាំងឡាយរបស់ខ្លួនថាក្រៃលែងខាន់ខ្សែរឿងទី138អធិប្បាយពាក្យថាសត្វក្នុងលោករមែងធ្វើនៅរបស់ណាឲ្យលើសលោកត្រង់ពាក្យថារបស់ណាគឺរបស់ណាមួយខាន់ពាក្យថាឲ្យលើសលោកគឺធ្វើឲ្យក្រៃលែងធ្វើឲ្យជាកំពូលឲ្យប្រសើរប្រសើរវិស័យជាឲ្យជាប្រធាន ឲ្យឧត្តមឲ្យប្រសើរក្រៃលែងខាន់ធ្វើឲ្យលើសលប់ធ្វើឲ្យជាកំពូលឲ្យប្រសើរឲ្យប្រសើរវិស័យឲ្យជាប្រធានឲ្យឧត្តមឲ្យប្រសើរក្រៃលែងថាសាសនានេះជាសត្វពញូធ្វើឲ្យលើសលប់ធ្វើឲ្យជាកំពូលឲ្យប្រសើរឲ្យប្រសើរវិស័យឲ្យជាប្រធានឲ្យឧត្តមឲ្យប្រសើរក្រៃលែងឲ្យកើតឲ្យកើតចំពោះថាធរនេះ លោកសំដាយល្អហើយពួកនេះប្រតិបត្តិល្អហើយទឹកថេនេះល្អបដិបត្តិនេះលោកបញ្ញត្តិល្អហើយមគ្គនេះជាទីស្រោចស្រង់សត្វខណ្ឌពាក្យថាសត្វគឺសត្វនរៈជនបេសត្វកើតអំពីមនុស្សខណ្ឌពាក្យថាក្នុងលោកគឺក្នុងអបាយលោកបេសក្នុងអាយតនៈលោកហេតុនោះ
trông trả thà sắc nồng lộp đồ mê thuơ nơi rộp bó ná ở lửa lộp khán tầm bó lấy mưa rồi cái sắp bàm bó lắm mắt thật cả sắp tạm đi tế tì bàm xài riêng tì mưa rồi xài sắp bàm buồn biết thà bố nơi rộp bó tàng ọ đỏ tế vô người cho ổng bí rộp bọc luôn bất nô thà thọc tiếp sẽ đầy thà bộ cố lực đồng càng sạc đá thò đại sạc đá sầm đầy cả nẹ tật thay và đệ và tìa mẹ rộp bọc luôn hai bó lược bọc bọc chào nơi việt tẹt đột tế chẳng o cư bô dạng đi sầm đáy dạng đi bò là nế dạng đi bòm phứ dạng đi thái dạng đi thà sát đa nốt mình mến chia sắp về nhiều tế thô mình mến sầm đáy đòi bà bì tế cả nẹt bà nế bát mình bà bì tế tật thay mình lọ tế bà đệ bà tía mình mến bà nhát lọ tế mẹ mình mến sá rối sòng sát tế sức đây sát rư sức đây sát vì say sự đấy bỏ thì xót cả ruồi ruồi bị say rứa ruồi sợ lạc mình miên không thoát nổ tê bụ chôn mình mệt sát sát bị say bỏ thì xót ruồi ruồi bị say rứa ruồi sợ lạc bụ thoát nổ tê bậc cô nô chỉ nhẹ thao tiếp bê tôn tiếp liềm mộ ả cọ chia mình nô cầm tịnh hai nô trống trả thà bố nơ được bỏ tàng ó đợt tê buồn cái chó ôm pì rồi bỏ luôn bất nô thà thao tiếp khàn xài đương ti mà rồi ha sập cột bịa tha hạt nốt pru hạt nốt sát mân còn lòng việt tiệm chẳng lại bản tế cư pru tầm nào nốt ca nốt hạt nốt và chạy nốt đi tiền nốt sát mân còn lòng thoát mân còn lòng hô nơ cà chlu pru tật thệ chẳng lái ca chủ chết pru tật thệ chẳng lái xích đấy bậc cốt bậc cán pru tật thệ chẳng lái ca tỏ tình pru tật thệ chẳng lại tập qua lấy mười rồi cao sắp làm buổi sợ toàn tập bay đó không thể cạn được cái mà hát nịt tề ca biết biết pru tật thệ chẳng lại hai nụ trúng trả thả pru hai tố sát mân còn lòng việt tệ chẳng lại bản tề khán hai nụ pre miên pre phía trả thả sát đồng lốp trám đồng tật thệ chẳng lại vuông cái chó được bỏ luôn bật tha cài lên rồi bay thưa nỡ được bỏ ná ở lư lốp có pô nỡ được bỏ tàng ọ đỏ tế vùng cái chó ẩm phí luộc nô thả thao tiếp bồ hải tố sát mân còn lòng việt tẹt chẳng lại bản tế khàn xài riêng tí mười rồi ha sập mũi bậc cô khơi an thì sòng ná trong phủ luộc không à róm đại khơi đại lư đại bà bò hải lư đồng sơn đồng vót bậc cô nô bậc co bậc can an thì sòng nô không tự thể nô rồi mây chỗ khơi sập hiệp đỏ tế tàng ọ thả thao tiếp khán xài riêng tí mười rồi ha sập bì không bày đọ lấy học sập buồn a thì bái biện thả bậc cô khơi a thì sóng nà chầm pu luôn không a róng đại khơi lư đại lứ đái bà bò hài lư không sơ nừng vọt trong biện thả a thì sóng nà chầm pu luôn cứ a thì sóng nà môi chầm pu luôn khán tất thệ lục hạ thả luôn khán bậc cô khơi a thì sóng nay tất thệ lục bọc luôn pi giang cứ tất thạ theo mì ca đi sòng muối xăm và ra gì ca đi sòng muối khàn tất thạ theo mì ca đi sòng lấy tất thệ tá đôi mà đại khán cứ chiến đẹp là có đòi tất thệ bộ xà vạ có chiến đẹp là có đòi tất thệ nộp tập bò lấy mở đôi ca sắp làm bì bà mát thật cả sắp tạ đi tết thì bám bộ xà vạ thua sật cả rạ cổ rốt rộp an bồ chí thua ca cao cây nơi cứ là có đòi tất thệ thẳng nộp hai ba lời chạy vỏ bắt đập bát xe đa sẵn đã thì liên nắp và cháy phê sẽ chạy bỏ để khả bỏ hai tài cử nô nên trong một tháng tất thạ tham mì cá đi sáng này tật thệ khán xăm và ra dì cá đi sáng này tật thệ tá đôi mà đại khán bởi cô nẹm nẹm và thần à phó không ảnh à cột tật thệ đi cô đã bày bán chi niệm chìa cơ đốt chỉ dạ chi à sô chìa còn thốp chiếm mà hà riêng bà ăn chia bà prung chị rưu chia tì và đà tật thệ đi cô đạp bày cả sát sát vì sách bò thì xót rùi rùi vì sách rùi trở lạc phụ sát rồi bày sát sát vì sách bò thì xót rùi rùi vì sách rùi trở lạc đói tật thệ đi à thầm à anh nâng sát sát vì sách bò thì xót rùi rùi vì sách rùi trở lạc đói tật thệ đi khán nếu xăm bà ra dì ca nị xong, nấy tật thệ khán bậc quốc khơi a nị xong bì dạng đi ảnh, nấy tật thệ rồi bọc luôn khán. Tập bò lấy mười đôi cao sắp rạm bầy sợ toàn tập bầy đó khó tật cả nị cái mà hát nị tệ. Tế ra xác mẹp hiệp bậc quốc khơi a nị xong bì dạng đi
tốt thế sốt thị phỏng khơi a đi xong vì giáng đây sốt tạ sốt thị phỏng khơi a đi xong vì giáng đây xây lẽ sốt thị phỏng khơi a đi xong vì giáng này vọt tạ sốt thị phỏng khơi a đi xong vì giáng đấy một tạ sốt thị phỏng đáy chỉ tất thạ theo mì ca đi xong nâng xam bà ra dì ca đi xong khán tất thạ theo mì ca đi xong nấy một tạ sốt thị tá đuôi mà đại khán cứ bật cóp đời tật thệ nà phụ sao vã co bật cóp không tật thệ nô bẻ ni tật thạ theo mì ca nị sóng nấy mục tạ sột thị khán sam và ra dị ca nị sóng nấy mục tạ sột thị ta được mà đầy khán tật thệ ni cua đầm bấy bán chỉ ni bẻ ni sam và ra dị ca nị sóng nấy mục tạ sột thị khán bậc cua khơi mơ rồi mơ mơ sầm lăng mơ vì cha là nà khơi nơi a nị sóng vì giàng nị ai nay một tạ sốt thị hại nốt trống trạc thà khơi a đi sòng ná chậm buộc luôn con ông à rong để khơi đại lứ đại bạc bỏ hái lứ con ông sau lần vọt hắn sai đương tí mười rồi sai mới hà sập bảy phía thà bậc cù nô co bậc căn a đi sòng nô con ông tật thệ nô trọng phía thà nô cư tật thệ nô khán phía thà tật thệ nô cư con ông tật thệ là bọc luôn con ông ca cua rồi bọc luôn con ông sẽ cái đây bình chất rồi bọc luôn con ông lật thị rồi bọc luôn khàn phía tha bậc can cư bậc can đồng ca ưng cùi can stiệp ổng ai bậc can sát khàn đích cài lề chia cổng pu bậc xa vì xe tục bò lấy mười rồi cáo sắp rạm buồn bà mát thờ cá sắp tạ nịch tế tì prám chia bậc thiền ọt đom bậc xa cài lề hai nục trống trả thả bậc cô nốt bậc can có bậc can a ni sang nô khnông tật thệ nô khàn sai đương tí mười rồi hai sập bốn biết tha đồ mê dù khơi sập hiếp đồ tê chẳng ọt thả thọc tiếp cư khơi mơ đồ mơ mơ sầm lầm mơ vì cha đà nà mơ nơi cư đồ tê thọ đại cư nô sập đại hái kẻ nẹ tật thệ và đệ và tiếp mẹ tha thọc tiếp về tuần tiếp liềm mô ạc à rõ tạch tuôi hại nô trốn trả tha đồ mê dù khơi sập hiếp đồ tê chẳng ọt thả thao tiệp khán hai nô bạc miên bạc phía trạc thà. Bậc cô khơi a đi sòng ná chậm buộc luôn khăn ông à rõm đại khơi đại lứ, đại bạc bỏ hài, lứ khăn ông sơ lần vọt bậc cô nô. Có bậc can a đi sòng nô khăn ông tự thể nô đồ mê vô khơi, sập hiếp đồ tế chẳng ớt thà thao tiệp khán. Xa đương tí mà đổi hát sập rạp bậc cô à sài sập hiếp nà hái, tài khơi sập hiếp đồ tế tha thao tiệp, phụ chân nhạc liệt tài vô cả khơi tu tha chỉ cương chọp chậm vẹn phụ hai nô vì khổ mẩn trơ à sài à rõm đại khơi đại lư đại bạc bỏ hai rứ sơ đừng vọt lời khán tục bố lấy bí rồi cột có nông bệnh đọ lấy hốc sập buồn sổ tôn là bệnh đọ khó tự cạn địch cài mà hát địch tệ xài đương tí mười rồi hà sắp rằm mối à thị bái biệt tha phụ chân nhạc liệt tài vô cả khơi nô tha chỉ cương cho chậm vẹn lòng biết tha phụ chốt nẹ chliếc mà đo phụ chốt nẹ chliếc nồng khàn nẹ chliếc nồng thiệt nẹ chliếc nồng á dễ tận nạ nẹ chliếc nồng vật đấy cho sở một bạn nẹ chliếc nồng sở tấp vật thàn nẹ chliếc nồng xa mập vật thiến nẹ chliếc nồng ất thị bát nẹ chliếc nồng ẩn trí nẹ chliếc nồng vật lẹ nẹ chliếc nồng vô chàng kẹ nẹ chliếc nồng mẹ nẹ chliếc nồng phó nẹ chliếc nồng vật nợ biến phụ chút nè chliếc chẳng đâu tài phố dạng đi cư tài phố dạng đi nì dế dạng đi phô là nế dạng đi bẩm lư dạng đi thái dạng đi thả nô chỉ cương chọp chậm vẹn nô chỉ cương chọp sật nô chỉ cương tròn nô chỉ cương còng vó hai nô vùng chó trông trà thả bắt chun phụ chút nè chliếc tài phố cả khởi nô thả chỉ cương chọp chậm vẹn khán sai đứa tiếp mà đòi hà sắp làm vì a thì bái bịa thả bậc cô à sai sập hiệp nà hời tay khơi sập hiệp đầu tây thật học tiếp lòng bịa thả bậc cô à sai sập hiệp nà hời cứ à sai rộm chóp ở châu tờ rốc chừa sốp chừa chẹ nơi cổ đủ đá thọ đại cổ đủ đô sập này hái kẻ nẹ tật thay và đệ và tía mẹ khàn tập bò lấy bì rồi mối Paramattaka sotta nite ti pram piet tha tai khơi saphiep do tei tha thauk tiep cư khơi mơ ro mơ mơ sam lam mơ vicharana mơ na kru do tei tho dai kru no sam lai hai ka ne
tất thệ và đệ và tia mẹ thả thao tiệp bề tôn tiệp lề mộ à cọ tay tuôi hải nố trông trả thả bộ quốc à sai sập hiệp nà hải tay khơi sập hiệp đột tây thả thao tiệp khán xa đương tim rồi hà sắp làm bảy pịa tha pru hải nô vì khâu mật râu à sai à rộng đại khớn đại lứ đại bạc bỏ hải rư sâu đồng vọt lời cứ pru đồng nào nô pru ca nô pru hải nô pru bà chạy nô pru nị tiền nô vì khâu mật râu à sai mật râu bạc căn mật râu xếp ổng ái mật râu chọc chật sụp tự nâu tịch thệ lệ dùng mối rư tất thạ sột thị lệ dùng phí sâu tạ lệ dùng bấy rư sổ tạ sổ thị lệ dụng bốn mũ tạ lệ dụng prám rư mũ tạ sổ thị lệ dụng prám mùi xây lệ sổ thị vọt rư vọt tạ sổ thị tì hai nốt trùng trả tháp rư hai nốt thì khâu mật trơ à sáy à rộng đại khơi đại lư đại bạc bỏ hái rư sơ nâng vọt lời khán hai nốt bệ miên bệ phía trả tháp bộ quốc à sáy sập hiệp nà hái tài khơi sợ phiếp đột thấy thả thao tiệp vụ chuồn nẻ chìa tái vô cả khởi nâu. Lê dùng với à rong đại khởi khán, lê dùng bí bò lì xót ruột khởi khán, lê dùng bấy à rong đại lứ khán, bốn bò lì xót ruột lử khán, pram, à rong đại bạc bò khán, nâng lê dùng pram mùi. Bò lì xót ruột cá bạc bò khán, tổ bố lấy bí rồi bí, sợ tôn đã bây tọ khó tờ cạn nị cài mà há nị tê. Tha, chìa cường cho chồng bẹp bù hải nô phì khâu mần trơ à sáy à rõm. Đại khơi, đại lư, đại bạc bò hải, rư sơ đồng vọt lời khán. Xa đương tí mờ rồi hà sắp rạm buồn bộ cuốn mần cọ bầy tánh tăng tật thệ. Đồng lốp đòi nhiên hứ đòi sơ lộng vọt mần cọ bầy priếp tâm khuôn tha. Xa mờ, vùng chó nâng bộ cuốn đột tí bật mần cọ bầy xâm cọ tha thao tiếp rư vì sải lời khán. Xa rương tí mở rồi học sập, biết tha bậc quân mân có bảy tánh tăng thực thệ, nông lục đòi nhiễn rứ đòi sơ lộ vọt, mân có cư mân có bảy tánh tăng, mân có bảy bằng cát. Mân có bảy bằng cát rô, mân có bảy ở cát, mân có bảy ở cát chẳng phố nơi thực thệ, đòi áp thác sơ ma bát thị nhiễn, đòi bánh chạm thị nhiễn, đòi mê cha nhiễn, đòi sơ đói vọt rứ đói sơ lộ vọt kháng biết tha khổng lô cư khổng ạ bài giả lô mà nô sơ lô tì vô lô khăn thật lô thiệt thật lô à dạy tạo nạ lô hay nô trông trả thà mất có bấy tài tăng tự thệ khổng lô đòi nhiên rứ đói sơ lộ vọt kháng xa rương tim rồi hốc sập mùi biết tha mất có bấy priếp tâm khuôn thà sma cư mất có bấy priếp tâm khuôn thà à thầm mà anh chỉ nhẹ sma nâng kế, đòi chiết, đòi cốt, đòi phiếp này luôn chỉ côn. Nẹ miên trở cổ, đòi phiếp này luôn chỉ nẹ miên sập bó lọ. Tổng bó lấy bì rồi bầy, bà mặt thật cả sô tạ nị tế tì prám. Đòi trọt, đòi ca điền môn, đòi còn lấy vừa ca nghĩa, đòi còn lấy điền sơ lập bạ, đòi còn lấy nây về chìa, đòi bà hù sâu, đòi bà đệ phiền nạ. Rư đòi vật thậu nà mối hai đô trốn trả thà mân cọp bấy priệp tâm khuôn thật sma ở khán. Xa rương tí mờ rồi hốc sập bí bịa tha mân cọp bấy xâm có thật thảo tiếp rư vì sai. Cứ mân cọp bấy priệp tâm khuôn thá à thma anh chỉ nẹ thảo tiếp đòi chiết đòi cốt bề. Rư đòi vật thậu nà mối mân cọp bấy priệp tâm khuôn thá à thma anh chỉ nẹ bảo xá đòi chiết đòi cốt bể rứ đòi vật thóc nà mùi hai nốt trông trả thà mân có bấy xâm quả thật thảo tiếp rứ vì sai khán hai nốt bè miên bè phía trả thà bà cú mân có bấy tay tăng tự thay khổng lộ báo nhiên rứ đòi xa lộ vọt mân có bấy priếp tâm khuôn thà sma vùng cửa chó nâng bà cú đợt tế bật mân có bấy xâm quả thật thảo tiếp rứ vì sai lời khán xa đương tim rồi hóc sập bẫy bậc cô nô lẽ bong bồn miệng khờ bồ chỉ sốt vật chi ấy cùng pi bẹt trai bị đọt phải chạm chạm lướt ti bầm buồn chlong bẹt put bẹt ma trùng tùng bẹt vai đọt bầm bảy mài sang bị thọ phu nâng xa sa na maha bị thì thoái cương sực cả bồ chỉ put thiệp bị say bẹt put thở rút thọ phu lòng con túc không bẹt put thở sa sơn á đó riêng từ
Nơi khi nông vắt rộp bèng chúc sơ xô mở đôi bàm bấy, xong cách xâm rao khám khăn phô sản chỉ, riêng chuyện thế ni, phân nụng bình. Nâng biết ca mà vị thị đối khẳng khám, chắc vì thay sao đọc bàm khả bình bồ đồng mấy, khải miệng, rồi hốt đọc thay bà đọc hoa bàm đối khải miệng, chăm thóc bánh cho xã phốt xã khả bí bón, bàm rồi hốc sắp bàm bí. Đã trở nên thay tìm mà phải bốn, tìm mà phải bàm, tìm mà phải bàm mũi, tìm mà phải bàm bí, tìm mà phải bàm bấy, nâng tìm mà phải bàm bốn khai cổng phẹ, chăm bí bón mà phải bốn khẳng mục đệ tử. Nông bất tử xa xa nạ bần đồ ní, nâng miền riêng trong bí thi bốn thông thông chùm nguồn bàm bốn, cử mũi. Thay sau, đọc bàm cát bênh bồ đồng mây khải bía chắp bí bất rô hốt tổ dục. Bí thi miệng cơ bổ chìa tám bảo vệ này, bà bất tử xa xa nạ. Thay bốn tỷ bí, nơi thay á tất mùi rôi khai nâng chăm đọc đài, trở nên thay tí mà phải bàm, khai cổng phẹt. Vì thế bảo vệ sốt xoá chế cùng bí bác trái bị đọc bởi chạm cho nàm lớp tì bạm bốn. Các ông ạ thấp ở đây phiếp bảo bác bác ở đó mà kệch nấu và nỉ bởi cháu á thị cả vọt. Chắc vì mong bảo bây nâng xám sắp để tì tỏ tử. Xoá chế cùng bí bác trái bị đọc nông sốt tôn tập bệnh đọc. Má chí mẹ nì cài mũ lệ bà ná sạc cả tạ tì dạ phía. Hiện tì mà phải bí. Nâng phía tí mà phải bày, lúc mong bà mùi là nghiêng. Vì thế ớt bà tiếp, đoàn hai bà tiếp, nâng bà nát bà tiếp, nâng xa rác mùi trình lần. Đã chẳng cọp nâng ông côi xa mà thị, nâng ổ chiên về lù vốn bà ổng thông. Thằng ngày tí bây nấy bị thị bồn, nơi thằng ngày chan bì rồi, rơi nâng thằng ngày tí mà phải bà mùi, khai nâng chân áp đọt đài, miền cám mà vị thị đối thằng ngày tí bì đài. Thay tí bốn, nơi bị thị bốn, nơi thay ẩn kia bây rồi, rơi nơi thay tí mà phê bàm phí. Khai nâng chân áp đọt đài miên cam vị thị đối thay tí bày đài. Cam vị thị bốn thay tí bàm, nơi thay bốt bàm rồi khải miệng. Chân áp bốt xa kỳ bí bốn bàm rồi học sắp bàm phí. Rơi nơi thay tí mà phê bàm bày khai cổng phẹ. Chân áp bí bốn mà phê bốn, bế bật tố là người xoá chế chìa thoát mạng đà. Máu bà nằm bí giúp cơ nẹ ca mạc cà riêng trọng bốn. Thơ mà hà bí thi bốt thiếp bí sạch bà bốt thơ rụp trọng tùng. Bà vay đắp bà bầy mạch đờ lơ ti tăng rắc tà nạ bà làng. Tò mốc ông cúi xa mà thị óp rùm chất khnông tì đô. Cá mà bí thi bốn nề thay trọng cào nơi thay bà hoa. Pram rôi khải miệng, Phật sạc rác bí bón pram rồi học sắp pram bí. Trở nên thay tí mập hay pram buồn khai cổng phẹ. Chnam bí bón mập hay buồn, lúc áo tía tà rốn. Cô mà hà ổ bà sọ nâng mà hà ổ bà dịch cá chế tiết nạp bọn đấy. Đồng nàng áo rí chế thề nì khải tên mập hay pram. Rôm tên pram múc đất nôm tên pram xong cổ hòa. Nôm khía riêng châm chẳng hẳn. Dược từ thoái bà bút bà đề mà trùng tùm lỡ ra tà nạ bà lặng. Đàm bây chia đi mất từ rụng bằng chạy thả. Chá bì bì đi tỏ tử. Bố chế đi dạy thả đi. Chá tốt chí tí sẽ ká rác bồ chìa xâm rạp chết nâng ơn tà rạ chết. Nẹ xoay bón chôi mốt của rút bồ chìa. Dược an đi xòn hời. Bước sốt cùng bì bà trái bì đó chia thò mặt đá. Đào mong bà đàm bây xám sắp đi tí. Vì thi bật vẽ kéo mà thấp ở đây phiếp. Rồi bỏ bệnh ở đó mà cách nấu và ní đỏ đài. Mong đọc vì thi buồn xuống. Có đông rộng bàm bệnh rí trực trọc. Rồi cung bạch cả thoái bệnh bà rầm mây. Tiê và đá ra xa bệnh bút bà đề mà ổng thầm mây nấu. Rồi các bệnh đất sát thán bệnh bút rụp rụng sân bệnh đói đắp rầm mây mẹ. Tục nông bệnh bút thật sát sát là chia phẩu cả to riêng từ. Mong đọc đông xám sắp để tỷ rõ bát ra xong cùng xin nghiêm mùi cần lại. Chùm luôn ha sắp bà ổng nâng bà kết trái chạy vỏ bà hú tì vỉa chlộn. Bà xong chỉ dần tạo bà tiên bồ chỉ. Đó ổng bị thị chỉ cách bình chóp cá mà bị thị bồn. À xa rai hẹt đi. Xôm nhôm nhiết bút thơ bò rì sát. Nơi cổ đốc tư tiên bà đầm bấy. Mẹ ta chui ô bà thóm. Nơi bò rì khá tê dạy tiền mùi chùm luôn. Đố chìa trái chạy vỏ. Xâm ráp bà kênh bà sòn bút thiếp phì sạch. Liễn nâng xả đọ. Xâm ráp bà kênh bà sòn. Nông bì thi sốt xoạch chìa. Cùng bì bà trái bị đọ. Rì dạ bê buôn giốt buồn thằng ngày. Nông cam mà bì thi bẩn nụ. Ông có ô tức sốt tực rồi. Tám cầm lăng sạch thìa chỉ đặt là riêng riêng ổng. Nâng riêng riêng khuôn. Cùng bấy khàn lời. Xôn cổ rốt á rắc thần niên niệm buồn nước anh chơi. Bà thay ra nó thay ra cổ rốt bà ổng. Xâm đạch. Trụng ách ở đóm đá ốc nhà lốt chùm tiểu.
lúc lúc xảy nợ liên cả nhà Phật thật xa xa lịch cả khai mạ chiệt nhiết vẻ thỏ nợ cực bản đá khách trong nâng rưỡi chiệt thị ní tiếng mà phầy phạm khăn ông nâng cao bà rìa chiên nè chạc con bụi chìa mê ta lì bồn nâng anh chơi cho ruông khăn ông mò ha bị thị bồn tiếng phạm khẳng lửa ní nâng cho chắc của xo so, dục chùm này phía phỏ của xo so, phỏ bồn tam công lăng sạch thịa chết là riêng riêng ổng nâng riêng riêng khuôn xong ráp chiếc sĩ biên liêng chịp chuẩn khăn ông bà chạy bón nâng tới ảnh à quốc tịch chiệt khẳng mục ở ban chuốc rồi xo so, đòi nơ bó nhanh sầm bạch cổ rốt bà cà công bay khliêng khliệt lời sống ác nụ mô tệ nìa mô ha bì thị bồn khăn ông bút thêm một đồ vọt rộp bèng chuông xo xo mùi rồi bàm bây cựp rè ong nâng cựp khăn nìa tu sở nà nâng sạc nạp nâng lớp bàn đánh bò rà miên sầm cùng YouTube đấng với sầm bục đầy miên ả sai dạy thán chí ả sò khám mãi bè ọt đò mạc kịch nô văn lý riêng rõ ngày tu sơn na nâng sáp là nơi cảnh chọn tu tu chiết tớ tổ có khăn ông địch ti đầm đầm sềm sềm chắp hình rồng vông mong chết môi rồi xìa tỏ tử riêng rõ ngày tầm nét tầm nông xa xua bò đầm miền phước đá một cái nét cam cà điệp chậm bốn tám là dạng sai tu sạp lấy son đọc pí pram môi rồi học sập nâng pram rồi hạ sập ពុទ្ធសាសនាស្ថិតផ្នែកខេមរៈជាតិញាតិត្រធរជាអ្នកស្ដាប់នៅទូទាំងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់កម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនានីតិសិក្សានៅកម្ពុជាព្រះត្រៃបិដកផ្នែកតាមច្បាប់ដើមដោយនីតិរបស់យើងបានឈានចូលមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនោះកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនាសូមលំអរកាយក្រាបនមស្ការថ្វាយបង្គំ លៀនឹងសូមចម្រើនពរលាគ្រាបចាស់ពីសោតន្ត្រីយារមនៃមហាពុទ្ធសាសនាបរិស័ទជាអ្នកស្ដាប់តែត្រឹមប៉ុណ្ណេះសិនចុះនីតិយើងសូមសន្យាថានឹងវិលមកជួបគ្នាសារជាថ្មីម្ដងទៀតនៅថ្ងៃស្អែកតាមពេលវេលានិងម៉ោងដដែលសូមពុទ្ធបរិស័ទបានប្រកបដោយនូវព្រះពុទ្ធពរទាំងបួនប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈនិងពលៈកំបីគ្លៀងគ្លាតឡើយសូមអរព្រះគុណ នឹងសូមអរគុណសូមអនុមោទនាដំណឹងស្ដីពីការកសាងរបងវត្តដែលជ្រុងខាងជើងនិងប៉ែកខាងកើតសរុបមានចំនួន130ប្លង់របងនេះក្នុងមួយប្លង់មួយប្លង់ miền tổ tưng 7 mét, còn buộc 7 mét, riếp ất bà phẩy, bóng bẹt lời các mách ra chân áp bổ ràn khả máy, nâng đồng bố bọ khả bường bò. Rồi bóng này khả nông mùi phỏng, thầy, pram bay rối, đồ là, bà nhôm nhiệt vật thỏa trong châu chia sả mạc cúng, khả nê buồn nẹ nụ, mà nẹ, trời chốt bà chạy chùm nuốn, bì rối, đồ là. Đói lại, sau so bà sát thản bồm đã đâm có bà bút bà đề mà trùng tung ảnh này vĩnh. Kết trầm ngày đi, nước khóa chậm đồn xám sắp bị đàm. Sau so thì khá nông mùi đàm, thay mùi bòn pram rối, đồn là. Rút chậm lạ bồm một buồn, nước khóa chậm đồn xám sắp bị rụp. Khá nông rút nị mùi, thay mùi bòn pi rối, đồn là. Bà nhôm nhiệt bà thỏ. Miễn sạch thiê chỉ đặt là tái khoa thuần thiện nụ. Cả nẹ ca mà ca sàng sóng có bác tù liê bà kiện chún. Ôi nhiết bà thọ ai cho châu ruộng châu cỏ sáng. Chốp nị sáy tam là tập hiệp đang sạch thiê thuần thiện. Bộ miễn cầm nọt lời. Xôm thơ vơ ca tầm nẹ tầm nấu xa xua bò đà miền bực đá mốc cả nẹ ca mà ca sàng sóng. Tám là dạc sai tù sạp lấy xôn đọc bí. Rứ xôn đọc pram. Pram môi rồi học sắp. Nâng pram rôi hạ sập, xôn đọc bí, rứ xôn đọc pram. Pram mùi rôi học sập, nâng pram rôi hạ sập, xôn o bạc cụn,
nâng sông ọ cùn.